Уӕ райсом хорз ӕмӕ зӕрдӕрухс ут! Хорз райсомтӕ уыл кӕнӕд! Абон у 35 июль ӕмӕ та уын ашы сыппӕрӕмы салам дӕттӕм мах, Ольга Земерова ӕмӕ Гаглойты Идар. Хъус-ма, Идар, мӕнӕ та сырд куыд агӕпп кодта. Баргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтат. Сӕй-ма, Оля, ныма разӕй ӕнӕхъӕн мӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма джы тыхсгӕ дӕр акӕнджынӕ. Уый сӕрды кӕрон бӕрӕг уыдзӕн, Идар. Фӕлӕ абон цӕуыл дзурдзыстӕм, уый адӕмӕн фехъусын кӕнӕм. Сӕй хорз, уӕдӕ уал райдайӕм историйӕ. Ашы бон 1956 азы Мӕскуыйы байгом Ленины номыл сӕйраг стадион Лужники. Ссыдысты иуджы Советон Цӕдисы спартакиадӕттӕ, стӕй фӕсивӕды ӕмӕ ахуырзауты ӕхсӕзӕм дунеон фестиваль. Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд та Лужникийы фӕсарӕйнаг артисттӕ райдыдтой концерттӕ дӕттын. Сӕ иу уыд суанг Майкл Джексон дӕр Идар 1993 азы. Цы диссаг у, нӕ? Фӕлӕ дӕм цымӕ ӕнӕхъӕн стадионы бӕрц адӕм цӕмӕй хъусой, уый тыххӕй цы хъӕуы? Дӕ ныхасы хъӕд хъуамӕ уа рӕсугъд, аив ӕмӕ ӕнцонӕмбарӕн. Уый тынг раст бафиппайдтай, Идар. Канд артисттӕн нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр пайда у рӕсугъд дзурын ораторы аивад ома. Гъемӕ уӕдӕ абон уый уыдзӕн нӕ ныхасы сӕр. Куыд загътам, афтӕмӕй абон не ргом здахӕм рӕсугъд ӕмӕ аив дзурынмӕ. Фыццаг зындгонд оратор Цицероны хъуыдымӕ гӕсгӕ, рӕсугъд дзурынӕй уӕлдай ма адӕймаг хъуамӕ уа зондджын ӕмӕ зӕрдӕхӕлар. Уӕдӕ Идар Цицерон рӕстытӕ дзырдта, нӕ абоны уазӕг дӕр ахӕм адӕммӕ хауы. Козаты Артур у, рӕсугъд дзурыныл кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм скъолайы ахуыргӕнӕг. Мах ӕй зонӕм, сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм та куыд зын у фӕндаг ссарын, уый. Уӕдӕ йыл фембӕлӕм. Дӕ райсомтӕ хорз, Артур! Дӕ райсом хорз, Артур! Зӕгъ-ма нын уӕдӕ, Артур, дӕ абоны райсом куыд райдыдта ӕмӕ цӕмӕй? Тынг хъӕлдзӕг райдыдта цъиуты зарынӕй, сывӕллӕтты худынӕй. Стӕй мӕхи уазал доны дзӕбӕх ныхсадтон, ныннадтон ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй куыстмӕ рацыдтӕн. Уӕдӕ уазал дон, дам, буарыл хорзырдӕм ахады. Пайда. Бай, пайда, ӕвзонгдӕр, дам, фӕкӕны, ачгӕнӕ уыцы хъуыдытимӕ баст у Ӕнӕмӕнгӕй. Зымӕгмӕ сӕттӕ кӕнын, уазалӕй тынг тӕрсын. Мӕ рагацау мӕхи сӕттӕ кӕнын. Ӕвӕдза, ныры дуджы тынг ахсджиаг у, цӕмӕй адӕмӕн адӕймагӕн йӕ ныхасы хъӕд уа тынг рӕсугъд, зӕрдӕмӕзӕугӕ. Иу ныхасӕй, цӕмӕй адӕймаг уа зӕрдӕрӕхст. Мӕнӕн абон Артур мӕнмӕ гӕсгӕ раргом кӕндженис, уымӕн ӕмӕ уым цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ис ӕнӕмӕнг хатынӕй. Ӕмӕ уый фӕрцы ӕз мӕ Оля дӕр кӕд эфиры кӕронмӕ, уӕдӕ ӕнӕмӕнг. Стӕй зӕгъ уӕдӕ, цы сусӕгдзинӕдтӕ ис дӕ куысты мидӕг? Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ зӕгъгӕ. Сӕм уӕд афтӕ радтон. Мӕ фарста афтӕ радтон. Ахсджиагдӕр нӕ Цӕмӕй хъӕуы райдайын? Райдайын хъӕуы, мӕнӕ уырыссагау словарный запас цы хуыйны, ӕмӕ хъӕуы райдайын. Ма кӕд сывӕллӕтты кой кӕнӕм, ӕз уӕ фылдӕр сывӕллӕттимӕ архайын, уӕд сывӕллон куыддӕр дзурын райдайы, афтӕ йын хъӕуы ӕвысы арӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Стӕй уый фӕстӕ та ныфсхаст, стӕй уый фӕстӕ та хи дарын, стӕй фӕстӕ та хъуыды кӕнын, кӕм, кӕм ӕмӕ цы зӕгъын хъӕуы, уый. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр уый чи сӕмӕ бӕлла, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр алыхуызон фӕзилӕнтӕ ис. Уӕдӕ сӕм уыд лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсӕм. Мӕнӕ цы схуыдтай словарный запас, нӕ? Уый тыххӕй цы хъӕуы аразын? Ома фылдӕр чингуытӕ кӕсын, статьятӕ, зӕгъгӕ, газеттӕ хъуамӕ загътаин. Газеттӕ, новоститӕ, нӕ? Уой, чингуытӕ кӕсын газеттӕ кӕсын, уый фӕфылдӕр кӕнзин словарный запас, фӕлӕ уый фаг нӕ кӕны. Цӕмӕй сӕгӕйдӕр сахуыр уа адӕймаг уыцы ныхӕстӕй пайда кӕнын, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ пайда кӕна, дзура сӕ. Уый йеддӕмӕ мах хуымӕтӕг уавӕрты куы сахуыр уӕм, ӕндӕр бирӕ нӕ нӕ хъӕуы ныхӕстӕ. Иухуызон ныхас кӕнын, уӕд стӕй исты тыхст уавӕры кӕнӕ куысты мидӕг нал фӕфаг кӕнын, нӕ бон нал вӕййы рымысын хъӕугӕ ныхӕстӕ ӕмӕ хъӕуы дзурын. Мӕнӕ ленк кӕнынӕн Видеомӕ бакӕсын куыд нӕ фаг кӕны. Хъуамӕ доны ныппырай ӕмӕ дзы истытӕ архай. Практикӕ. Практикӕ у. Ам дӕр афтӕ. Журын, журын ӕмӕ журын. О, ӕз ма сӕ фӕрсынмӕ хъавдтӕн. Мӕнӕ вӕййынц тынг зондджын адӕм, нӕ, фӕлӕ сӕм ныфс нӕ вӕййы. Мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕрбацӕуынц сымахмӕ, мӕ сӕ сахуыр кӕнат. Уӕлдайдӕр фылдӕр сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, ӕви хистӕртӕ дӕр? Нӕуи амӕй уал райдайӕн ма ӕртӕккӕ цы загътай, уый у дыккаг карздӕр проблемӕ адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ афтӕ вӕййы, ерын зӕгъӕм, кӕимӕдӕр ныхас кӕнӕм, карз ныхас, ӕмӕ мидӕгӕй адӕймаг тыхсы. Мӕ куы фӕтыхсы адӕймаг, уӕд йӕ сӕры магъз ӕндӕрхуызон фӕкусы. Мӕ сабырӕй цы зӕнджын ныхӕстӕ ракӕна, уыдон йӕ сӕрмӕ тыхст уавӕры не рсӕвынц. Мӕстӕй фӕфӕсмон кӕнон ма сӕн нӕ сырӕхстӕн. Ӕмӕ фыццаджыдӕр хъӕуы мӕнӕ уырыссагау самообладание. Ӕуыл хъуамӕ сахуыр кӕна йӕхи адӕймаг, цӕмӕй йӕ бон куыд у, афтӕ хуыздӕр йӕ хъуыдытӕ сбӕтта. Вот, фыццаг ӕвсы проблемӕ, стӕй дыккаг та хъуыдытӕ куыд рӕсугъддӕрӕй зӕгъа. Уымӕн ӕмӕ хъуыдытӕ у ӕрмӕст ныхӕстӕй нӕ вӕййы, кӕмдӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕнды лӕджы зӕгъын, кӕмдӕр та фӕнд-фӕнды йӕ сӕры сӕвӕрдӕр нывтӕ вӕййы мӕ сӕ хъуамӕ бамбарын кӕна. Мӕ уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, мӕхӕуыл дӕр хъӕуы сахуыр кӕнын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ахуыргӕнӕгӕй уӕлдай ма хъуамӕ куыд психологтӕ дӕр хъуамӕ уат, нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕм сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарат ӕмӕ цӕмӕй гыццыл фӕныфсджындӕр уой, сӕ бон фылдӕр дзурын уа, ӕмӕ сывӕллӕттӕ алыхуызон вӕййынц ӕмӕ сӕ куыд дих сӕ куыд фӕкӕнут, куыд сӕм фӕагурут фӕндаг сӕ зӕрдӕтӕм? Тынг раст ныхас ракодта ерын, уымӕн ӕмӕ иуылдӕр гыццыл психологтӕ стӕм, чи фылдӕр, чи къаддӕр, мӕ ӕмбарӕм, нӕхиуыл ӕвзарӕм. Исчи нӕм иу уавӕры уӕздан куы фӕзуры, уӕд ӕм байхъусӕм, ӕндӕр уавӕры нӕм уӕздан куы фӕзуры исчи, уӕд ӕй ницӕмӕ ӕрдарӕм. Афтӕ сывӕллӕттимӕ дӕр. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕ куысты мидис уый мидӕг у, цӕмӕй кабинеты урокы рӕстӕджы ахӕм уырыссагау зӕгъӕн, сыгӕнӕни атмосферӕ скӕнон, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ ныфс хӕссой фӕрӕдийын дӕр, бахудын дӕр, сулӕфын дӕр, ма афтӕ дарддӕр. Уӕд сӕхи уӕндон дӕр фӕхатынц, мӕ цы сӕ бон у, уый фӕразынц. Кӕннод та афтӕ куы бадой, мӕнӕ тызмӕгмӕ мачи бакӕса, афтӕ мачи акӕна, уӕд афтӕмӕй зынтӕй цӕуы хъуыддаг. Нысымӕ мӕнӕ ашы куысты рӕстӕджы музыкӕйӕн исты сӕйраг бынат ис ахуыр кӕнынмӕ? Ага, музыкӕ. Ома сывӕллоны ӕрсабыр кӕнын, гыццыл рӕстӕг райсын, цӕмӕй уал байхъуса музыкӕмӕ. Мӕнӕн ӕз музыкӕ ӕндӕрхуызон фӕпайда кӕнын. Переменӕ рӕстӕджы сын хъазаг музыкӕ баиу кӕнын, цӕмӕй кӕмдӕр кафгӕ дӕр акӕной, кӕмдӕр хъазгӕ дӕр. Гыццыл сызмӕлой, мӕнмӕ фӕбадынц бирӕ рӕстӕг, фӕхъуыды кӕныс сабыр. Вот, фӕлӕ ну, чидӕр пайда кӕны, ӕрсабыр кӕны. Мӕнӕн мӕ куысты сывӕллӕттӕн ахӕм музыкӕ нӕ хъӕуы. Уӕдӕ кӕд идар музыкӕйы кой скодтай, уӕд дӕ афӕрсон, абон цы бон у, уый зоныс? Бӕгуыдӕр ӕй зонын. Абон у ӕнахуыр музыкалон инструментты бон. Музыкӕ у аивады рагондӕр хуызтӕй сӕ иу. Музыкалон инструменттӕ та 2000 азы размӕ ӕрхъуыды кодтой Китайы. Фортепиано, скрипкӕ, виолончель алчидӕр сӕ зоны, фӕлӕ ма ис ӕндӕртӕ дӕр. Зӕгъӕм, нюкельхарпа, тюрменбокс, банджелоле. Хъусгӕ дӕр сӕ бирӕтӕ нӕ фӕкодтой. Цӕмӕй рохуаты бынтон ма баззайой, уый тыххӕй та фӕзынд ацы бӕрӕгбон дӕр Идар. Диссӕгтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ сӕ ӕз дӕр нӕ зыдтон сӕ нӕмттӕ, фӕлӕ ма нӕ иу цыдӕр айрох и мӕнмӕ гӕсгӕ. Цымӕ цы у Идар? Нӕ рубрикӕ сӕттӕ кӕй у, уый. Ӕцӕгдӕр ма Идар, уӕдӕ йӕм тагъддӕр бакӕсӕм, уӕ хорзӕхӕй. Уӕ райсом хорз. Абон та уын радзурдзынӕн ӕндӕр бӕстыхайы тыххӕй. Иу 1860 азты фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрын райдыдтой Иранӕй ӕрбалидзгӕ адӕм. Ирайнӕгтӕ уыдысты базарадон хӕст адӕм ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, куыстой арӕзтады дӕр, уӕй кодтой дыргътӕ, адджинӕгтӕ, хурыскӕсӕйнаг базайрӕгтӕ. Ӕмӕ иу 1880 азы сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд дукани. Мӕ персайнаг дукани хуыдтой. Кӕннод та уырыссагау торговый павильон. Ӕмӕ цардысты ам ирайнӕгтӕ суанг Октябры революцимӕ. Ацы базарадон бӕстыхайы уӕййаг уыдис хурыскӕсӕйнаг товартӕ. Гауызтӕ, адджинӕгтӕ, дыргътӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Интернет-статистикӕмӕ гӕсгӕ 2008 азы рӕсугъд дзурыныл кӕй фӕндыд сахуыр уӕвын, уыдон уыдысты 10-15 мин адӕймаджы. 2024 азы фӕфылдӕр сты 32 мины онг. Сӕимӕ баст сты, уымӕй дарддӕр фӕрсӕм нӕ абоны уазӕджы Козаты Артуры. Артур, уӕдӕ ма нын зӕгъ, ныр раджы рӕстӕджытимӕ абаргӕйӕ, ныр арӕхдӕр ӕрбакӕнын байдайынц ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ораторты скъоламӕ ӕви къаддӕр? Раст зӕгъыс, ныр ын авдаст размӕ кусын куы райдыдтам, уӕд зынтӕй кодтой сӕ сывӕллӕтты ныййарджытӕ. Бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, ораторы дӕсныйад цӕмӕй хицӕн кӕны, цӕмӕн хъӕуы театралон аивадӕй ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ныр фӕфылдӕр сты. Рӕстӕг аивта, мӕнӕ информационный эпохӕ кӕс у, уый фӕрсы. Стӕй ныййарджытӕ ӕмбарынц, сомбон телефоны цы специалист нӕй, уый адӕмы сӕры дӕр нӕй, мӕн куыст сын ссарӕн ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ сывӕллӕтты цӕттӕ кӕнынц абоны боны домӕнтӕм. Ирын нӕ телефоны кой скодтай мӕ искӕнӕн хи тыхтӕй мӕнӕ афтӕ хӕтӕлмӕ кӕсгӕ исты зонындзинӕдтӕ райсын, ӕви хуыздӕр у, цӕмӕй мӕнӕ мах дӕу куыд уынӕм, афтӕ адӕймаг нӕ разы бада мӕ нӕй уый ӕмбарын кӕна нӕ сӕ миниуджытӕ джи сӕ уыдӕттӕ. Ой, ис гӕнӕн. Адӕймаджы куы фӕнда, уӕд йӕхӕдӕг дӕр сахуыр уыдзӕн. Фӕлӕ цӕмӕй адӕмы раз сахуыр уай, ныфсындӕр, хуыздӕр ныхас кӕнын, уӕд дӕ хъӕуы сӕ размӕ цӕуын. Хӕдзары уый зын у саразӕн. Уымӕн мӕ мӕнӕ уырыссагау та зӕгъон, обратная связь цы хонынц, нӕ, мӕ професси. Хъуамӕ уынай, цы цӕстӕнгасӕй дӕм кӕсынц, сӕхи куыд хатынц, куыд улӕфынц, Чи зоны, искӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыдис дӕ ныхас, мӕ ныттызмӕг ис мӕ хъуымӕ, цырӕхсай, бамбарын кӕнай, ӕвзаг ссарай. Мӕ хуыздӕр уыдзӕнис, скъоламӕ куы ссӕуай, афтӕ лӕг тагъддӕр сахуыр уыдзӕн. Стӕй скъолайы ахӕм уавӕртӕ и, мӕ дӕ бон уымӕ фӕрӕдийай. Мӕ дыл ничи нӕ бахуддзӕн, ничи нӕ бауайдзӕф кӕндзӕн, састмӕ нӕ бадардзӕн. Басамондзысты дын, куыд хуыздӕр уыдаид фӕрсырдыгӕй кӕсгӕ, афтӕмӕй адӕймаг тагъддӕр сахуыр вӕййы. Ир гыццыл раздӕр дӕр бафарстай ныййарджыты тыххӕй мӕ сывӕллӕтты куы рбакӕнынц. Ӕмӕ фӕнды мӕ базонын, мӕнӕ куы рбакӕнынц сывӕллӕтты ныййарджытӕ цавӕр курдиаттимӕ ӕрбацӕуынц, ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ фембӕлут сымах, стӕй уыдис ахӕм цау, ӕппӕты фылдӕр кӕй бахъуыды кодтай, уый сывӕллӕттимӕ баст? Тынг хорз фарста у, уое, уое. Фыццагӕй уал райдайӕн уымӕй мӕ се ппӕты арӕхдӕр мӕм ӕрбацӕуынц дыууӕ курдиатимӕ. Фыццаг ныфсхастимӕ, сывӕллоны ныфсхастимӕ, уымӕн мӕ бирӕтӕ хӕдзары сахуыр кӕнынц, мӕ скъолайы та сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц дзуапп раттынмӕ. Мӕ фонджын кӕм ӕмбӕлы, уым цыппарыл кӕнӕ ӕртӕйыл дзуапп раттынц. Мӕ сывӕллоны ныфс асӕтты ӕуйадыл. Дыккаг та зӕрдӕрӕхстимӕ баст у. Уый ноджы зындӕр проблемӕ у, уымӕн фылдӕр рӕстӕг хъӕуы. Фӕлӕ иу цауы тыххӕй мӕ бон у разурын, уый мӕ зӕрдӕйы цӕгӕйдӕр ныббадти, баззадис. Кӕддӕр уый ӕрма райдианы куы куыстон, иу дыккаг аз куыстон, ӕвӕццӕгӕн, уӕд мӕм иу мад ӕрбакодта йӕ фырты. Цыдис цымӕ ӕртыккаг къласмӕ. Мӕ дам мын скъолайы дзуапп нӕ дӕтты. Фысгӕ кӕны, ахуыр кӕны, хӕдзары дзуры, фӕлӕ иу хатт дӕр дыууӕ-ӕртӕ азмӕ сахуыр кӕны, йӕ къухыл не схӕцыд, дзуапп нӕ радта. Мӕ диссаг уый уыдис, ерын мах куы фӕтыхсӕм, уӕд нӕ бон афтӕ скӕнӕм, афтӕ скӕнӕм, исты хуызы нӕ, нӕ буар куыздӕрхуызон йӕхи фӕивы, ай та-иу мӕгуыр фыртыхстӕй мын ахӕм гыдамгъӕйы хуызӕн фӕрсырдӕм ныкъкъӕзис. Мӕ никуы федтон ахӕм диссаг. Иуӕй мӕ фӕндыди бамбарын, цымӕ йыл цы рцыдис, ма афтӕ ссис, иннӕмӕй та йын цы кӕндзынӕн, уый дӕр фыццаг не мбӕрста. Фӕлӕ баныхас кодтам, ӕри бафӕлвардзӕн. Кӕд мын бантыса, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕд ӕцӕгӕн ӕндӕр исты фӕлварын хъӕуы. Мӕ райдтон йемӕ кусын сабыргай уӕзданӕй, фыццагӕй фарстон, хуымӕтӕг фарстатӕн дӕттон, дӕ ном куыд хуыйны, шалаздыл сӕумӕ сӕ дӕр азгъӕлдта. Фӕлӕ афтӕ уӕздан ныхӕститӕй сабыргай иу мӕй рацыдис мӕ фӕныфсджындӕр ис. Мӕ мыстӕй йӕ мад загъта, къордмӕ ма дам ӕй бакӕ. Мӕ мӕнмӕ раззӕгъгӕ афтӕ кастис, мӕ нырма раджы у, фӕлӕ мын балӕгъстӕ кодта, омӕ зӕгъын бафӕлварӕм. Кӕд йӕхи хорз хата, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕд та фӕстӕмӕ иунӕгӕй кусын райдайдзӕн йемӕ. Мӕ сывӕллон зын ын уыдис нӕуи раззӕгъгӕйӕ, фӕлӕ ныфсхаст разындис. Мӕ-иу кӕугӕ дӕр скодта сценӕйы, фӕлӕ та-иу ӕй ӕрсабыр кодтон, фарстон, аба, дӕхи куыд хатыс? Мӕнӕ сывӕллон куыд, афтӕ йемӕ нӕ ныхас кодтон, фӕлӕ мӕнӕ куыд. стыр адӕймагимӕ, ӕмбаргӕ лӕгимӕ. Ӕмбарын ын кодтон дӕ ды, дӕ сӕры зонд, дӕ хъуыдытӕ мӕ де сты де нкъарӕнтӕ. Де нкъарӕнтӕ дӕ нӕ уадзынц. Аба дӕ бон у мӕ сыл стых кӕнай. Кӕд дӕ бон у, уӕд дзур дарддӕр кӕннӕдтӕ кӕдфӕнды уӕд спад тыхмитӕ нӕ кодтон сабыргай. Мӕ дыккаг мӕй дӕр кӕронмӕ нӕма фӕцис, афтӕмӕй мын йӕ мад ӕрбарвыста телефонмӕ хъусынгӕнинаг, ахуыргӕнӕг ӕм кӕсы ӕрбарвыста. Мӕ ахуыргӕнӕг кӕуын хъӕлӕсӕй дзуры, фӕлтӕрӕн дам уыдис, фӕйнӕджы размӕ хъуымӕ дыууӕ рахизой мӕ цыдӕр инсценировкӕ равдисой. Мӕ ӕвыссы лӕппу йе мбалимӕ сӕ къухтыл схӕздысты, раздысты мӕ равдыстой. Мӕ иуӕй хаттӕй-хатт куы ӕрхъуыды кӕнын, уӕд мӕнӕн дӕр уазал тасы афтӕ хъуыны зӕрдӕйы баззадис уыцы сау. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы лӕппуимӕ нал фембӕлдтӕ? Фембӕлдтӕн, уый. Уыдтӕн ма се скъолайы дӕр хъуыддаджы фӕдыл. Мӕ фембӕлдтӕн тынг хорз йӕхи хаты, дарддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыр кӕны ӕмӕ мын ӕхсызгон у. Уӕдӕ диссаг уыди сӕгӕй дӕр. Кӕд фӕлтӕрӕнты кой ракодтай, уӕд ма нын ӕй басамон махӕн дӕр Оляимӕ цавӕр фӕлтӕрӕнтӕй райдайӕм? Махӕн дӕр фӕпайда уыдзысты нӕмӕнг мӕнӕу. Цӕмӕй нӕ ныхасы гъӕд рӕсугъддӕр, ноджы аивдӕр суа. Хӕдзары мидӕг цы ис скӕнын, ахӕм фӕлтӕрӕнтӕн. Мӕнӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты дӕр базонджысты. Канд мах нӕ, фӕлӕ ма... Нӕхи кой нӕ кӕнӕм ӕрмӕст нӕхи кой, хорз, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕр фӕпайда уыдзӕн. Ӕз сымах ахуыргӕнджытӕй райсин мӕхимӕ, фӕлӕ кӕд искӕмӕн... хабӕрттӕ дӕр нӕ вӕййы, кӕй зӕгъинаг у. Бузныг. Кӕд искӕй фӕлтӕрӕнтӕ хъӕуы, уӕд се ппӕты фыццаджыдӕр хъуамӕ лӕджы, адӕймаджы бафӕнда, цӕмӕй дзура рӕсугъддӕр, ма йӕ ныхасы хъӕдмӕ хъуамӕ йӕ хъус дара. Ма мӕнӕ ерын хӕццӕ-мӕццӕ ныхӕстӕ кӕд уынц англицизмтӕ ӕмӕ окейтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ. Уырыссагау нӕ, фӕлӕ ма англисаг ныхӕстӕй дӕр схӕццӕ кӕнӕм нӕ ныхас. Мӕ уый тынг фыдынд кӕны. Ӕуыл хъӕуы архайын. Стӕй дарддӕр хъӕуы рӕсугъд зарджытӕм хъусын. Мӕнӕ нырыккон нӕ пълан зарджытӕ кӕд уыныс, хъӕлдзӕг сты, у, фӕлӕ дзы мидис гыццыл мӕнӕ мӕ ныхӕстӕ дӕр хуымӕтӕг. Уыдон хъӕуы рӕсугъддӕр зарджытӕм раивын. Чингуытӕ кӕнын хъӕуы кӕсын ӕмӕ ныхас кӕнын хъӕуы зӕнджын адӕмимӕ. Цас цыдӕртӕ нын басамыдта, нӕ? Ӕртӕ ӕрмӕст. Бирӕ не сты. Адон уыдзысты фаг, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ адӕймагӕн йӕ ныхас фӕрӕсугъддӕр уа. Бахъуыды кӕн сӕ хъӕуы дӕр. Ӕнӕуи нӕ сас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй фӕзырдарӕхстдӕр уай. Абаргӕ. Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи бӕрц нӕ Тынг раст, тынг раст уойы. Кӕйдӕр хъӕуы бӕхӕдӕг дӕр ӕй хорз ӕмбарут. Стӕй ма дзы ис, ӕуый ма чи куыд ахуыр кӕны, уымӕн ӕмӕ чидӕр зивӕгӕй ахуыр кӕны, мӕ рӕстӕг бирӕ хъӕуы, чидӕр та бавдӕлы, мӕ иу хаттӕн бирӕ куыст ракӕны ӕмӕ виппайды равдисы результат. Мӕхи цӕттӕ куы кодтон ацы программӕмӕ, уӕд интернеты тыгъдады бакастӕн дӕ фыццаг дӕсниадмӕ гӕсгӕ дӕ юрист. Мӕ мӕм уый тынг диссаг фӕкаст, мӕ фӕндыди дӕ афӕрсын, цы дӕ сразӕнгард кодта дӕ куыст фӕивынмӕ, искуыд баст сты юриспруденци ӕмӕ ораторы куыст ӕви Бахатыр кӕ, гъер мӕнӕ загътай, ӕз Артурмӕ хъусгӕйӕ загътаин, ома фӕси каст ӕвӕццӕгӕн психологи. Цӕгӕй? Уый афтӕ сабыр ныхас кӕны, ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр йӕ сусӕгдзинад. Фӕлӕ йӕ ӕмбарыс, мӕ дӕм фӕнды хъусын, нӕ фӕнды? Нӕ хъусӕм дӕн. Ды та мӕнӕн дӕр раргом кодтай. Афтӕ у дӕ дӕр. Уый, уый худӕг хабар у. Ӕз ӕнхъӕлдтон, мӕнӕ басӕвзӕн юрист суыдзынӕн ӕмӕ киноты уӕлдайдӕр фӕсарӕйнаг киноты куыд вӕййы, адвокат рӕсугъд, карзӕй, тыхджынӕй йӕхи куыд равдисы тӕрхондоны. Фӕлӕ фыццаг курсы бамбӕрстон, мӕ кинотӕ ӕмӕ уӕлдайдӕр фӕсарӕйнаг кинотӕ сӕрдӕй тынг хицӕн кӕнынц. Рӕстдзинад дзы нӕй, нӕ? Арӕх, арӕх. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕндыди ораторы дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕнын мӕхицӕн. Уӕд мӕм уыдис цымыдисдзинад уыцы хъуыддагмӕ. Мӕ мӕ сӕрд дӕрдты-дӕрддӕр кодта уыцы хъуыддагмӕ. Питеры службӕ кодтон. Мӕ уӕгъд рӕстӕгӕй пайда кодтон, цӕмӕй ссарон ахӕм бынӕттӕ, кӕм уыдаид мӕ бон адӕмы хсӕнмӕ рахизын ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ радзурын. Мӕ зын не ссардтон ам. Уӕлдайдӕр Ирыстонмӕ куы рыздӕхтӕн, уӕд ам нӕ уыдис ахӕм ницы. Уыдис дзы цавӕрдӕр ахуыргӕнджытӕ, хорз ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ бынат нӕ уыди, мӕнӕ площадкӕ цы хуыйны, уый. Мӕ райдтон сабыргай уӕд архайын, цӕмӕй йӕ мӕхӕдӕг саразон. Мӕ уӕд ноджы фембӕлдтӕн ме мбалмӕ, хорз ӕмбал Тотраты Давид. Давидимӕ ӕмӕ мын уый загъта, ӕри скъола бакӕнӕм, уый хъуыды уыди хӕдӕгай. Ӕз нӕуи курсытӕ кодтон, уый та загъта, мах хъӕуы скъола. Мӕ уый фӕрцы равзӕрдис скъола кӕсӕй кусын ӕз. Фыццаг нын уыди стыр клуб, наукон библиотекӕ мӕнӕ доны был кӕсис. Стӕй иу афӕзы фӕстӕ Давид загъта, ӕри-ма стыртӕ дзӕбӕх кӕны бӕсты фӕлтау рагацау сывӕллӕтты сӕттӕ кӕнӕм. Мӕ фыццаг мӕ ныфс нӕ хастон, не сразы дӕн фыццаг, фӕлӕ мын ныфс бавӕрдта, ома, дам, бантысджын дын, уынынӕй бантысджын дын, стӕй ӕз дӕр дӕ фарсмӕ дӕн, мӕ дӕ рӕдийын нӕ баддзӕн. Мӕ сабыргай-сабыргай райдтам кусынмӕ, куыд рабӕрӕг ис, куыст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыд сывӕллӕттимӕ, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр дӕр курдиат дӕр разындис. Мӕй фӕстӕ та педагог-психологыл сахуыр кодтон. Раст Кӕсыс? Мӕ сывӕллӕттимӕ кусын. Цӕй, мӕхицӕй дӕр ӕмбарын, мӕ афтӕ дӕр бамбӕрстон, ахӕм зонындзинӕдтӕ дӕм кӕй ис. Ӕвӕза, нӕуи диссаджы дӕсныйад у, хорз у сывӕллӕтты кӕй ахуыр кӕныс. Стӕй ӕвӕццӕгӕн кӕцыдӕр хистӕртӕ дӕр фӕфӕндын байдӕу сахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ ныфс нӕ бахӕссын, чыз афтӕ хъуыды кӕнын. Ерыз мӕхицӕй дӕнцӕг сисджынӕн, куы дӕ фӕнды, Куыд ӕфсфӕнда, уыд ӕнӕмӕнг сахуыр кӕнджын ӕмӕ бафӕндджын ис, уый та цӕмӕй фехъусой хистӕр адӕм ӕмӕ йӕ ӕмбарой. Алкӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг, фадат ӕмӕ дын уавӕртӕ куы уа ӕмӕ дӕ куы фӕнда, йӕ сӕйрагдӕр ӕви у, уӕд рауайджын ис. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Артур кусы, куыд ӕй зонын, афтӕ хистӕр фӕлтӕримӕ нӕ? Канд скъоладзаутимӕ нӕ кусыс? Нӕ, хистӕртимӕ дӕр-иу фӕкусын, фӕлӕ стӕм хатт, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ куыст фылдӕр рӕстӕг исы. Фӕлӕ уый дӕр уарзын мӕ-иу куы рымысын, ногӕй та мӕ куы фӕфӕнды ӕндӕр исты бафӕлварын, мӕ та ӕрӕмбырд кӕнын хистӕрты къорд дӕр. Иу цыдӕр ма уын хъуамӕ зӕгъон. Ӕрвылаз ма 35 июлы фӕбӕрӕг кӕнынц донӕй ирвӕзынгӕнӕджы дунеон бон дӕр. Уыдон хъахъхъӕнынц алкӕй дӕр, бассейны уай денджызы кӕнӕ цӕугӕдоны, уӕлдай сын нӕу. Бӕрӕгбоны мидис у сӕ куысты ахсджиагдзинад ма рох кӕнын. О, фӕлӕ дӕ Оля ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр айрох вӕййынц. Цымӕ та цы у? Нӕ рубрикӕ, Оля, нӕ рубрикӕ. Уӕууай, дӕ рӕстадӕ, уӕдӕ та йӕм бакӕсӕм. Бакӕсӕм ӕм. Райсом хорз, Сергей. Дзӕбӕх у. Абон дӕм дзӕгъӕлы не рцыдтӕн, ацы райсом, цӕмӕй мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр ӕй зӕгъын бамбарын кӕнӕм. Ды мӕн хъуамӕ сахуыр кӕнай, мӕнӕ ныртӕккӕ цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтыл, нӕ? Дидинджытимӕ баст. Дӕ хорзӕхӕй. Ну, Ирын тынг арӕх мын ацы дидинӕг садзынц, петуния хуыйны. Ой мын афтӕ бынмӕ чи рбыра, уыцы, уыцы пъародӕй. Мӕ йӕ бирӕтӕ нӕ фӕзонынц, куыд ӕй хъӕуы рассадзын, ӕмӕ дын ӕртӕккӕ равдисдзынӕн, зынӕй дзы ницы и. Ерын ӕз фӕамонын, цӕмӕй садзой мӕнӕ ай хуыйны иронау бӕгъуы. Уырыссагау та у торф. Ӕмӕ зӕй фӕхӕццӕ кӕнын ацы торф чи у, уый туаг торфимӕ, уымӕн ӕмӕ петуния уарзы, цӕмӕй гыццыл йӕ зӕхх уа туагдзӕф. Мӕ уымӕн ӕмӕ ирӕн бирӕтӕ фӕсадзынц цӕхӕрадоны сыджыты кӕнӕ саумӕры. Уым тынг бирӕ низтӕ ныхъхъӕбӕр вӕййы, ныккуыддӕр вӕййы. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыимӕ ма архайой. Ме рцис саразын, цӕмӕй уын дзӕбӕх, рӕсугъд, бӕркадджын рауайой. Уый тыххӕй фыццаджы фыццаг фӕзӕгъын, зӕгъгӕ, кӕд архайут зӕронд къоппытимӕ, уӕд сӕ дзӕбӕх-иу ныхсут. Едӕй ну, истӕмӕй, йе хлоркӕ уа, йе ӕндӕр исты. Цӕмӕй низтӕй ссыгъдӕг уа гой йӕ къултӕ, алцыппӕт дӕр. Йе та пайда кӕнын хъӕуы ног, ног къоппытӕй. Уӕд рынчын нӕ кӕны. Мӕ дарддӕр уый фыццаг. Дарддӕр, зӕгъӕм, куыд ӕй хъӕуы рассадзын, нӕ? Ирын йе мбисы ныккодта. Дӕхӕдӕг ма фӕхӕсс, кӕнӕ ркалдзы дӕхӕдӕг. Ноджыдӕр ма. Цас цы хъӕуы ӕрдӕг? Фагуал у. Стӕй кӕс, петуня иуыл калы дидинӕгмӕ, цӕмӕй дидинӕг кала, уый тыххӕй хъӕуы хъарутӕ. Мӕ хъарутӕ та исы кӕцӕй, йӕ хӕринагӕй, йӕ хъацӕнтӕй. Мӕ фагӕн куы нӕ ныккӕнӕм хъацӕнтӕ, уӕд фӕрынчын вӕййы, ныллӕмӕгъ вӕййы. Мӕ уый тыххӕй ӕз мӕхӕдӕг мӕнӕ ам мӕ разы ӕрӕвӕрдтон, мӕнӕ кӕсыс, мӕнӕ ай у, мӕнӕ ацы Ма дзы цы ис мӕнӕ? Йе рам йӕ хуылфы ис мӕнӕ йеды хуызӕн у, нӕ? Прындзы хуызӕн. Мӕ йӕ хуылфы алцыппӕт дӕр и дидинӕджы цы хъӕуы, уый. Мӕнӕ ахӕм у. Мӕнӕй фаг кӕны ӕртӕ мӕйы. Ӕртӕ мӕй. Мӕнӕ ама ӕркал, афтеркал, о. Бирӕ дзы хъӕуы? Ну, ерын иу литрыл фӕкӕнӕм цайы уидыг. Ер ай ӕртӕ литры мал хъӕуы ӕртӕ цайы уидыджы ныккӕнӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ о, афтӕ ныккодтам. Стӕй афтӕ азмӕнтын хъӕуы. Мӕ ногӕй фӕкӕс ма мӕм, ноджыдӕр ма дзы ныккӕн, байдзагӕй кӕнӕм иумӕ. Ерихъоу байдзаг кӕны? Бынтондӕр фаг у. Ер цӕмӕй мӕнӕ хай чи у, афтӕмӕй фӕхӕсс. Мӕнӕ афтӕ азыхъ кодтам. Мӕ ер мӕнӕ хайдӕр фӕхъӕуы тынг ӕнцонтӕ исын. Ер бирӕтӕ сӕ куы нӕ фӕхауы, уӕд ӕй нӕлхъивынц мӕ уӕд ын фӕрисы, кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы. Гыццыл Ома ӕрдидинӕг дӕр афтӕ у, нӕ уӕлдай нӕу адӕймаджы хуызӕн. Нӕу, ой, нӕу, схуынди къухты крем у, нӕу, цӕмӕй нӕлхъивай ма рабыра. Гыццылӕй мын афтӕ исаид кӕнӕн, фӕлмӕнӕй уӕзданӕй, мӕ йӕхӕдӕг сгӕпп кӕны. Мӕнӕй, О, федтай? Мӕ фӕстӕ райстай мӕ мӕн ахӕм цы хуынкъ цы скодта, нывӕрдтам мӕ гыццыл сыджытӕй бахгӕдтам. О, ерын кӕд гӕр хӕрдмӕ фӕцыдысты йӕ къалиутӕ, уӕд цӕмӕй дзӕбӕх пух кӕна, уый тыххӕй нӕ цъуппытӕ дӕр тонӕм. Мӕнӕ, мӕнӕ афтӕ цъупп, кӕсыс, куыд у? Ома сын ницы уыдзӕн, нӕ? Нӕ, ауӕд дзӕбӕх пух кӕны. Куы нӕ йыл сылвынӕм, уӕд фыдындӕй зайы. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ бӕлас ӕхсӕдын куы райдайынц, уӕд уый дӕр афтӕ Растдӕр афтӕ у. Мӕ ерынай цӕттӕ у. Ерынай нӕ бон у, зӕгъӕм. Доныл ныхъыл? Дон, дон мах еды ныккодтам, быгъы йӕхӕдӕг уымӕл у. О, змайыл фӕкӕнын хостӕ дӕр, цӕмӕй дзы алыхуызон знаггад знагхӕссӕг зулчъытӕ кӕнӕ сасчъытӕ ма уой, мӕ низтӕй дӕр. Уый дӕр ӕнцон у, фитоспорин ахӕм хос у низты ныхмӕ. Ме рауадзыл, йӕ фаг баназы бӕгъуы, ныууымӕл вӕййы, ме садзӕм ацы дон чи у, уый ир ацы тӕвд бонтӕн иу къуыри, дыууӕ къуыри фаг дӕр у, дӕр ӕй нал хъӕуы. Ирӕй кӕд ауындзгӕ кӕнут, уӕд ыл ауындзӕн дӕр акодтат, мӕнӕ ахӕм ауындзӕнтӕ. Ма сӕ кӕм ис адон сауындзын? Адон? Кӕм кӕм нӕ фӕнды уым? Кӕм, о, ӕрмӕст ӕм цӕмӕй хур кӕса, рухс кӕса. Ирын бирӕтӕн ис мӕнгагъуыстытӕ, саразынц алыхуызон рӕсугъд ахизӕнтӕ, ӕрбахизӕнтӕ. Мӕ афтӕ сауыгътаимӕ, нӕ дынджыр вӕййы, айдӕр мын йӕ къопчи уый дӕр сыхгӕны. Ме райфаг вӕййы сентябрь, октябрьмӕ дидинӕг калдзӕнис. Сӕйраджы сӕйраг ма мӕ ферох ис. Ерын бирӕтӕ сӕ бон мост, сӕ бон гӕнӕн ис мӕ ма ссарын ацы быгъуыйӕ дӕр вӕййы туаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ лимоны сӕкӕр хӕрыны уидыг, хӕрыны уидыг, иу хӕрыны уидыг дӕс литр доныл. Уый мӕй дыууӕ хатты куы кӕнӕм, куы кӕнӕм, уӕд йӕ хӕринаг дӕр ӕнцонтӕй исы, йӕ сыфтӕр вӕййы цъӕх-цъӕхид ӕмӕ рынчын дӕр нӕ кӕны. Бамбӕрстам. Зынӕй дзы ницы и. Оля, заманайы рубрикӕмӕ та бакастыстӕм, нӕ? Иттӕг раст, идародӕ нӕ уазӕгмӕ дӕр дарддӕр байхъусӕм. Артур, театралон аивад ӕмӕ ораторы дӕсниад цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг баст сты кӕрӕдзиимӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ сценическая речь кӕй хонынц, уыимӕ. Мӕ ды та цы зӕгъдзынӕ? Уыцы фарста мӕм фыццаг хатт нӕ дӕттынц. Мӕ ма знон дӕр ууыл хъуыды кодтон. Мӕ ахӕм хъуыдытӕм ӕрцыдтӕн. Мӕнӕ кафджытӕ каратейӕ куыд хицӕн кӕнынц, афтӕ хицӕн кӕны актеры куыст ораторы дӕсныйадӕй. Уымӕн мӕ актерӕн раттынц цӕттӕ текст, зоны йӕ сызӕгъзин, йын зӕгъдзысты дзуапп, сратдзысты ма афтӕ дарддӕр. Мӕ хъуамӕ рӕсугъд равдиса. Фӕлӕ оратор та хъуамӕ мӕнӕ ерынсы уавӕр равзӕрди, уый бамбара, цавӕрдӕр хъуыдытӕм ӕрцӕуы ӕмӕ ма сӕ бон уа бамбарын кӕнын иннӕтӕн. Стӕй ма гӕнӕн и афтӕ уа, ӕмӕ йемӕ исчи быцӕу кӕна. Кӕмдӕр ыл хъӕрдӕр исчи скӕна, тызмӕгӕй дзура ӕмӕ та ногӕй уый размӕ зыдтам, лӕг куы фӕтыхсы, уӕд йӕ хъуыдытӕ ӕндӕрхуызон фӕкусынц. Мӕ хъуымӕ цырӕхса, йӕхиуыл фӕхӕсса, бабыхса ӕмӕ цыбыр ныхасӕй уый у тох. Мах дӕр нӕ бахъыгдарджен ис телеуынынады кусджыты, нӕ? Ахӕм дӕсныйад. Мӕнмӕ гӕсгӕ никӕй бахъыгдардзӕн. Мах дӕр, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты дӕр. Уӕдӕ кӕд ахӕм зонындзинӕдтӕ ӕмӕ диссӕгтӕ, уӕд ма мын зӕгъ, кӕд дӕхӕдӕг ӕви дӕ ахуыргӕнинӕгтӕ мыййаг исты мадзӕлтты райстат хайад ӕмӕ джы хорзӕхджын ӕрцыдыстут? Мӕнӕн мӕ ерыстӕ рагӕй фесты, фӕлӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтӕй чидӕртӕ цавӕрдӕр конкурсты архайдтой республикӕйы, Уырысы конкурсты. Ӕвӕццӕгӕн, се ппӕты хъуыстгонддӕр хабар уыдис. 2002 фыццӕгӕм азы ӕви 2020 азы кӕс ӕрцыд. Мӕнӕ нӕ лӕппу Хынцӕгты Хетӕг ацыди «Синяя птица»-мӕ, зӕгъгӕ, телеуынадон конкурс уыди ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ рамбылдта фыццаг бынат номинаци «Трибунӕ». Мӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ райдианӕй дӕр мах сӕттӕ кодтам театралон студимӕ ссыдис йӕ ахуыргӕнӕгмӕ, хӕдӕгай Давид ӕмбал. Мӕ куы загъта Хетӕг сӕумӕ хъӕуырдӕмӕ басӕттӕ кӕн, зӕгъ дын загъта, дыла харизмӕмӕ басы. Мӕ текстытӕ йын Давид сӕттӕ кодта, куыд хъӕуы хи равдисын, куыд хъӕуы дзурын, уыдӕттӕ та ӕз ахуыр кодтон. Мӕ сфаг ис нӕ дӕсныйӕн бантысти Хетӕгӕн дӕр, махӕн дӕр. Уӕдӕ ма ардыгӕй иу фарста радтон. Сомбонмӕ дӕм кӕд исты пълӕнттӕ ис? Куыд хъуыды кӕныс ныртӕккӕ дын ис скъоламӕ ӕмӕ дарддӕр? Ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ныр дӕ ды сӕргълӕууӕг иунӕгӕй нӕ скъолайы Ой, сӕргълӕууӕг. ой, Давид уал фӕуагъта ацы куыст, мӕ гыццыл ӕндӕр хъуыддӕгтӕм ахызтис. Мӕ скъола мӕнӕн ныууагъта. Абон уал махӕн нӕ рӕстӕг фӕсис, кӕронбӕттӕнмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Нӕ рӕстӕг къуындӕг вӕййын байдауы, хъыгагӕн, бӕргӕ ма фӕныхӕстӕ кӕниккам демӕ, фӕлӕ дын уыцы хъуыды мӕ ӕркӕсдзыстӕм лӕмбынӕг. Дӕуӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ абон, кӕй нын срӕсугъд кодтай нӕ студи. Кӕд дӕ зӕрды мыййаг ис, уӕд нӕ телеуынынадмӕ кӕсдзӕн, цӕмӕ райсом исты арфӕтӕ. Раарфӕ кӕндзӕн сымахӕн дӕр. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, тынг хорз фарстатӕ радтат. Мӕ ныййарджытӕн та мӕ бон у зӕгъын, мӕ зӕрдӕ кӕй зӕгъы, цӕмӕй уын уа ныфс, хъару, рӕстӕг, тыхтӕ, цӕмӕй уӕ сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнат сомбоны сӕрдмӕ, куыддӕриддӕр уӕ бон у, афтӕ. Бузныг дын, Артур. Нӕ абоны эфир дӕр та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ уазӕг нын тынг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта, раст ӕмӕ ӕнцон ӕмбаргӕ куыд дзурын хъӕуы, уый тыххӕй. Махӕн дӕр уыдон тынг пайда зонындзинӕдтӕ сты. Чом ӕмӕ сӕ уӕдӕ бавзарӕм. Сом сом Идар. Фӕлӕ уал сымах та хӕрзрайсом ут нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ! Оля, Сом ацыдыстӕм? Арбадай ме мбалмӕ цори, Ардин дзорун мӕ фӕллад. Чин кодтон ой бӕрцӕбӕл, Цӕмӕн не ссевуй нӕ над. Нӕ ӕрдавгӕ ӕцӕг уарзт, Хиццагӕй ӕцӕг амонд. Мӕ зӕрдӕ мин рацудта, Нӕ иссӕй мӕнӕн амонд. Нӕ ӕрдавгӕ ӕцӕг уарзт, Хиццагӕй ӕцӕг амонд. Мӕ зӕрдӕ мин рацудта, Нӕ иссӕй мӕнӕн амонд. Кедӕр мӕн бӕсти ӕносмӕ ӕ уарзонбӕл нимайдзӕй. Мӕнӕн ба фӕлмӕн бахо, мӕ цӕститӕбӕл уайдзӕй. О ме мбал зӕгъай ӕргомӕй, кӕми адтӕн ӕнӕраст. Мӕ къохтӕбӕл ӕй фӕххастон, байзадтӕн ба зӕрдӕсаст. О ме мбал зӕгъай ӕргомӕй, кӕми адтӕн ӕнӕраст. Мӕ къохтӕбӕл ӕй фӕххастон, байзадтӕн ба зӕрдӕсаст. Нура дуармӕ ӕрцӕйзелун, Аходун ин игъосун. Кӕцӕй зонуй ӕ хъал зӕрдӕ, Нур дӕр ма и ке уарзун. Нӕ ӕрдавгӕ ӕцӕг уарзт, Хиццагӕй ӕцӕг амонд. Мӕ зӕрдӕ мин ратудта, Нӕ иссӕй мӕнӕн амонд. Нӕ ӕрдавгӕ ӕцӕг уарзт, Хиццагӕй ӕцӕг амонд. Мӕ зӕрдӕ мин ратудта, Нӕ иссӕй мӕнӕн амонд. Мӕ зӕрдӕ мин ратудта, Нӕ иссӕй мӕнӕн амонд.